Sangrong salo belai kheno kutung kothoma kasai phaimani Dhalai hangkorni West Lambuksara LIC khainai Probir Deb Manik Bandar Khadigram amchaini khoroksa agent bai bisinwi romwi borok masa masano rang 50,000 haiya khe ba 20,000 obo hai khainai bebagwi 50 family ni lukurok o agent bai rang thokai chajakha. Patimung twinwi belai kheno ur nanglaimani nukjakha West Lambuksara amchaini Tiprasa rokni. Chwng tini oro kuthum laimani hoire chini LIC khaimani company. Haikhe LIC khaima company hikai bo chwngno prothom pukai ano khai sao bo prothom pu 1 bosor bai thangmano hinai. LIC khaimani. LIC som thani khai, o borok Pradip Dotton thani khari. Pradip Deb ni thani khlaio. Bo bo jagani? Bo Manik Bandar ni. Manik Bandar Gathi. Manik Bandar ni? Kolasori ya. Gathi. Gathi ni hinkhe. Hinkhe prothom po kai chwngno ano bo sao receipt copy ri phaikha do. Age receipt copy tam he. Receipt copy ri phaikha. Age receipt copy LIC khaidi prothom nogo phaikha prothom chini sanai. Nogo phaikha, nogo phaikha khe LIC khaimani chwng tini. Eke LIC khaikha hinkhe bo sao amtwi hinai 1 bosorni bagwi khaimano hinwi sao ano. Eke 1 bosorni bagwi khaikha hinkhe bwswk khe khaimani eke masa 3000 khe khaidi hinwi sao. Eke khaikha masa 3000 khai. Hinkhe pore khai sao bo 1 bosor khai thangkha already. 1 bosor wng thangkha. Ake abo kai maso kai obo wngkha ri phaikha bo. Receipt copy ri phaikha. Receipt copy obo original da na 2 number? Obo khe original. 2 number khe bo? 2 number khe iko. Aboni prothom ni khai, obo hinkhe ar pore khe bo omo hai mang ri phaio, omo hai khe mang, omo hai khe mang ri phaio. Kwbangma borokno bo omo hai khe mang ri phaio. Thoki ri phaio. Thoki ri phaio chwngno. Bo chwngno Abo duplicate hino rok bai khe sai mankha. Duplicate hin sai mankha chwng office o thango, bank o thango, akonai check khaikha chini account no. Ai check khaima pore hinkhe bank ni borok sao rang kwrwi hinai chwngno. Ai rang kwrwi hinwi sakha khe tini borok yang phaio teisa rang thumnani hinai. Rang thumna hin phaikha khe chwng bono oro tini par khe lomboi narwk kha ta. Romwi narwkma pore tabuk tamo wngkha? Lomboi narwkmani pore tabuk hinkhe to bo kunu bo saiya kho, ta porjonto no bini takhuk bukhuk to joto phaibai kha. Phai phano kuta saiya kho, rang rina to hin gosio, ake rang rina hin gosibo chwng. Oko chwng to hatai manya, oko hatai hatai rang manya khe chwng bono tini o yakaya. Chwng to bono bo chwngno sao, agreement khainani, kagoj khainani, omo hai jaga, omo hai khe rinani hinwi chwng abo gosiya. Chwng to bono hatai rang se, hatai hatai chwng rang hobre, je din je mas, aboni gune chwng chini rang joto naio ta. Mane bwswk, bwswk, mane bwswk rang rok rijak? Ani rang khai to ene obo rikha, ani thani to bisi kwrwi, onekta borok thani to tongo. Ang khai to kubui kok no ma sanai, ani thani to bisi kwrwi, ang 1 bosor rijak 3000 khai. Ni rang manthai bwswk tong tabuk? Ani rang manthai tongo ene 30-35 hajar, bisi to kwrwi ani rang khai. Bini thani? Bini thani, 30-35 hajar manthai ani rang. Hingke tabuk? Je dimani. Tabuk ani rang phirot naio ang, ang cash to cash rang naio. Hingke bole rang manthai khe ani, ang khlaiya mani do, ani bwsajwk khlaio, main sajwk, ani bwsajwkni bumung hingkai. Hingkai tai 18 mas rijak kha, 18 mas ni hisab khlaiwi 1300 khlai rimani, 1300 khlai rimani. Omo bo se saujak tongkha boni. Oro khe santo. Bini thani tabuk. Tabuk naio, je rang rimani. Aswk nwng de prothom sa, nwng sajana, nwng mung jana. Chini chwrai rok si duo. Tini phano manthung je Ka, nwng khai 3000 bwswk ha. Rilaio. Borok je mani phaino o din. Maso, maso tango ta, 3 maso eba. 3 maso eba no, 3 maso. 3000 thai. Kon somoi 3000 rok. 2825 te. Ang phano bono ang khai mas thugo, ang khai 3000. 3 maso waisa khe roho. Abaino. Mas thugui. Durga Chomoni ya de tamo. Borok khe Durga Chomoni. Ang khai Nini khe tam somosya bai sakari? Ani khe bo oro tini ang LIC khaimani. Hingke bo prothom khai ano receipt copy rwphaikha. Erpore khai ingo tei second Prothom khai original receipt copy original receipt copy rwphaikha ta. Pore, pore khai? Pore khai ingo rwphaio duplicate mane xerox khai rwphaio ta. Hingke Duplicate hinwi nwng bahai khe saimankha? Omo ang office o thangwi, Kamalpur office o thangwi, omo hai LIC ni office tongo do Kamalpur o. Oro thangwi check khaikha ta, oro thangwi check khaimani, hingke nini rang joma kwlaiya, omo ingo original nokol se hinwi sao ta. Original ya no. Nokol hin sao. Khe tabuk khai bo rang naphaina phaithani da romwi narwkjak? Oro mane chini nukya, oino jaga o phaimani hinkhe romwi narwkkha ta, hinkhe chwng khnakha hinkhe phaikha chwngbo. Khe tabuk norokno bo rang kwlangna da hin? Rang to tini kwlang maya, bini bupha phaiwi sao tini kwlang maya, oino dino rwano 2 din rok somoi rwdi hin sao ta. Khe tabuk jodi no rang tabuk no kwlangya hinkhe tamo khlainai? Tabuk no kwlangya hinkhe chwng bono yakaya. Phiyokya. Khe kuno naimwthang rokno janokjakha? Tabuk se jora janokya kho, bo jodi se rang kwlangya hinkhe chwng janoknai. Nini sinimung bai? Ani sinimung Utpalota Tripura. আমি তো টাকা যে জমা দিছি তো দিছি, আমি তো কইতাছি জমা দিছি। ওখানে এরা অনেক টাকা জমা করছে। আচ্ছা, ওনারা তো ব্রাঞ্চে গিয়ে চেক করছে, হ্যাঁ, তারপরে তো ওনার অ্যাকাউন্টে কোনো পয়সা নেই। তো আপনাকে তো মাসে মাসে 6000, 7000 টাকা করে জমা দেওয়া হয়েছে, কিন্তু আপনারা কোনো ওখানে ব্রাঞ্চে গিয়ে জমা দেয়নি। এটা পাবলিকের একটা কথা বলেন। Omo khe nokol certificate naidi. আচ্ছা, এটা কি আপনি এটা অফিস থেকে আনা হয়েছে নাকি আপনি এটা কম্পিউটারে না, এটা তো প্রিন্ট করছেন? না, এলআইসি প্যাডে রেখে এফসিআর প্রিমিয়াম জমা দেওয়া হয়েছে। আচ্ছা, মাসে মাসে যে আপনাকে টাকা দেয়, যে আপনি কি অফিসে গিয়ে জমা দেয় নাকি এটা পকেটে নিয়ে নেন? না, না, তো অনলাইনে প্রিমিয়ামে জমা দেওয়া হয়েছে। অনলাইনে অফিসেও যায়, অফিসে তো একটা লইয়া যাওয়া যায় না, এই গাড়ি ভাড়া ফালাইয়া। ওনারা ডিমান্ড যে আপনি সব টাকাটা হরপ করে নিয়ে নিয়েছে। না, না, কোনো অফিসে জমা দেওয়া হয় না? না, জমা দেওয়া তো হইছে, ওই তো। যদি আপনি জমা দিয়েছেন, তে আপনাকে ধরছেন কেন ওনারা আজকে? আচ্ছা দাদা, আপনার পাড়া কোন জায়গায়? হ্যাঁ। আচ্ছা, একজনকে ঠকিয়েছে না অনেক মানুষকে ঠকিয়েছে? কয়জন? আপনার কথা কি এখন? দাদা, আপনি ভালো মতো কথা কও। হ্যাঁ। আচ্ছা, ওনারা বলছে যে ওনার টাকাটা আজকে ফেরত দেওয়া লাগবো। টেকা নিবার সময় বদি কইরে তো নিছে, আমি এখন দাদা কইরে হেরে। কবে দিবেন? ওই ইয়ে দিলে কয়েকদিন সময় দিলে হইব দিয়া মাস, 10-15 দিন। আচ্ছা, যে সময় টাকা নেবার সময়, মাস কিস্তি নেবার সময়, এই সময় কি ঠকিয়ে খাওয়ার জন্য নিয়ে নিচ্ছে নাকি এটা কি অফিসে জমা দেওয়ার জন্য? না, এটা তো ইয়ে জমা দিবার লাগে। আরে আপনি তো বলছে জমা দিয়েছে, ওনারা বলছে না করছে, যে জমা দিয়েছে যে তো ব্রাঞ্চে অ্যাকাউন্টে থাকতো টাকাটা, এখন ওনারা চেক করছে যে ওনার কোনো অ্যাকাউন্টে কোনো টাকা নেই। ওনারা কিতা লইয়া চেক করছে, আমি তো যা কইতাই নাম্বার কোনটা বা কিতা দিয়ে চেক করছে। তে আপনি এটা সব সংশোধন করে দেন। আরে কইরা দিব। কবে করবেন? আজকে করবেন নাকি? করবো, কয়েকদিনের মধ্যে করে দিব। আজকে করবো, কয়েকদিনের মধ্যে করে দিব। বাবার নাম কি আপনার? বাবার নাম কি? সুশান্ত দেব। আপনার নাম? প্রবীর দেব। আপনি কি কাজ করেন? টিউশন করি। আর এলআইসি।